A stanki już pomałeczki zatwarają, no. Coś da się dać? Autobus. A dziewczatko jedzie. No, a idziesz. No chodź, chodź. Jazero. Что есть зубачка, Diabolska. Moje diabolsku, o, tak, diabolsku chcemy. Diabolska. Очень парадная. Możemy chodzić do ciebie? Hej, chodź. O, skoro się trafił, że tu spimy. Na Szczypsko-Plesy. A je tu Fujowica. To fajna zima. Duje. Tu została, to by trwało nas kupić. Ojo, chodź, idziemy dalej. Dostał som ráno zase. Oh! Asi, hej. Asi som si mal zboliť rukavice. Au! Jak roztrhało kole, to musimy iść na autobusy, nie? Co? To nie ładzi, nie? Puszczamy się aj autobus. Co? Ładzi? Bo to jest wielki pachot. Wielki pachot. Gdzie mamka dzieje? Nie widno ją. Tak, tu byśmy się dali teraz po jebeczku. Kukuk. Czekamy na Maciek do Popradu, do Aqua City, nie powinno. A zatvorene ma, pozri jo. Nová Polianka. Mám podľa keksik. Čo? Mám podľa keksik. Kade ideme do mesta? Ukáž kade. Čo? Tade? Tade nie? Ideš do Bratislavy. Ty ideš do Bratislavy? No co ty si ale... Pozeraj, povedz mi, kade sa ide teraz. Na výťahu asi, nie? Tu máš výťah. No kúkaš kde? Tam? Dobre, tam je východ, dobre hovoríš.
Poď tu, Paľku. Jaký džus, dobrý? Fajný? Hej? Fajne. Čo? Please me like and subscribe. No, it's a no dislike. Bye bye. Takže tu mám počul mamka. Pozrite si Paľka. Zapúšťa. Tu je trošku. Čau. Máš hamburger? Fajne. Poďte dookoła, Paulino. Tade, tak poď, tade. Že si skoro spadol, alebo čo? Hej? No sa tu aj spadol. Ja si spadol? Hamburger jest fajny. Co? Dobre hamburgery wie. Już można focić? Tak koszulujesz. Poczekaj. Hej? Zima. Mam tylko mało jedła i tylko byle. Pokaż jak masz mało, że masz kopu 1, pirożku. 2, 3, 4, 5, 6, no 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No tak jest chciał pytać, czy chuciło, to powiedz, że chuciło, ale że mało ci przyniosło, hej? Koliko kad papaš doma, ti tamo 5-6 pirvoški. Co? Doma 5-6 pirvoški papaš. Wszystko spasało. Jesteś dobry jednak. Jem papać. Chcesz papać? To ty si jednak. Mhm. Tylko muszę dojeść. Ranna przechadzka w Tatrach. Keď sa vám nechce spať, musíte nabiť energiu, dáte si rýchlu chôdzu v zasnežených Tatrách. Vidíš na oči?
Menší dom. A už máš inú čiapku. To bude lepšie, uvidíš. Tak. Ujo ti pomôže, jo? No? A zvyšlej sa ma vidím. Trošku si daj vyššie. Tak, to ono. Dobro, hlava. Keď bude tlačiť, povedz. Tak môže byť? Nie, teraz ma tlačí. Teraz to tlačí. Teraz. Teraz je odopnuté. Rozopnúce, to Dobre? dobre. Teraz Tam To tak nič to musí byť, vydrží. aby To, že by ti nespadlo z hlavy. ale máte na veľmi, nemá. Svá to neľahá. Pomaličky, dobre? Hlavne dole kopcom, v tej spodnej zatáčke aj tu hore v zatáčke musí ísť pomaličky, lebo je tam ľad pod tým silom, že by si sa neprevrátil, dobre? A keď kolega povie, že pomalky, tak ubereš strunu, dobre? David, aj ty musíš dávať pozor, dobre? Mike! Pač sa. Jo, hoď.